Dan lagi yang ditimbulkan oleh tamak itu adalah takut celaan manusia. Inya paling takutan kalau manusia itu mencelanya. Inya paling takutan kalau manusia itu kada menghargainya. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أثنى من تعلق به وذم من تعلق بغيره من خلقه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في قضائه وحكمه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرة خلقه. صلى الله وسلم على نور عرشه سيدنا ومولانا محمد حبيبه وسيد رسله وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه. أما بعد. Yang kita hormati, kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini mengumpulkan kita bersama-sama di majelis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah. الثامنة والخمسون من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. ما بزغت أغصان ذل إلا على بذر طمع. Hikmah yang ke-58 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, ما بزغت أغصان ذل إلا على بذر طمع. Yang artinya, tidaklah panjang terulur dahan-dahan kehinaan, melainkan atas bibit dari ketamaan. Makin tamak kita, berarti makin hina kita. الطمع تعلق القلب بما في أيدي الخلق وتشوفه إلى غير الرب سبحانه. Tamak itu artinya adalah bergantungnya hati dengan sesuatu yang ada di tangan makhluk, dan kepinginnya hati kepada selain Tuhan, selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah yang dimaksud dengan tamak. Ketergantungan hati kepada selain Allah. Hati kita tergantung kepada selain Allah, dan hati kita ingin kepada selain Allah. Itulah disebut tamak ngarannya. At-tama'u min a'zami afatin nufus wa bihi yatasya'abus syurur. Bermula tamak itu termasuk paling besar penyakit diri. Dan dengan tamak itu bercabang-cabanglah macam-macam kejahatan. Jadi artinya apabila di dalam hati kita ini ada tamak, maka berarti hati kita itu ada penyakit. Dan penyakit itu akan membawa kepada banyak kejahatan-kejahatan, membawa kepada banyak celaan-celaan, membawa kepada banyak kehinaan-kehinaan. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Ada beberapa macam perkara-perkara yang dianggap jahat, yang diakibatkan oleh tamak yang ada pada diri kita. Kasu'alin nas, seperti minta-minta kepada manusia. Nah, kita minta-minta itu adalah satu akibat daripada tamak. Baik minta harta, baik minta perhatian, baik minta supaya dipilih, baik minta supaya disanjung. Pokoknya minta-minta kepada manusia. Wa khaufi madhammihim, dan lagi yang ditimbulkan oleh tamak itu adalah takut celaan manusia. Inya paling takutan kalau manusia itu mencelanya. Inya paling takutan kalau manusia itu kada menghargainya. Inya paling takutan kalau manusia itu sudah berpaling daripadanya. Nah, ini manusia yang ditakutinya. Celaan-celaan manusia. Inya paling takutan kalau manusia itu antipati kepadanya. Itu akibat daripada tamak. Akibat daripada tamak ini, ketergantungan dengan manusia. Wattamalluki bihim. Penyakit yang ditimbulkan oleh tamak itu lagi adalah tamalluk bihim, menjilat dengan manusia, mencari muka, mencari muka dengan manusia. Para ulama mengatakan, la tamalluka fid din. Di dalam agama kita itu tidak ada istilah mencari muka dengan manusia. Mencari agar orang senang dengan dia. Karena inya tamak, ada nang dikehendakinya pada manusia itu, ada nang diuntingnya pada manusia itu, lalu inya menjilat, lalu inya mencari muka. Imam Ali karramallahu wajhah mengatakan bahwa mencari muka itu hanya satu yang dibolehkan. Mencari mukanya seorang murid kepada gurunya. Nah, itu lain pada itu dilarang. Mencari muka kepada atasan, mencari muka kepada langganan supaya tetap betutukar lawan saurang. Cari muka lawan atasan supaya saurang diangkat jadi orang dekatnya. Itu dilarang dalam agama kita. Yang dibolehkan cari muka itu hanya satu, kepada guru. Karena seseorang murid itu dituntut untuk selalu menyenangkan gurunya, agar ilmu-ilmu rahasia guru itu terlimpah kepadanya. Guru tidak akan memberikan ilmu rahasia kepada orang-orang yang tidak disenanginya. Guru tidak akan membuka rahasia-rahasia kecuali kepada orang yang dicintainya. Nah, maka carilah cinta guru itu dengan selalu menyenangkan, cari muka kepada guru itu. Nah, itu kata Sayyidina Ali hanya satu yang dibenarkan. Kalau kita cari muka kepada orang ini supaya dapat sesuatunya daripada inya, daripada duniawi, nah, itu dilarang dalam agama kita. Kita hanya cari muka kepada Allah agar Allah senang dengan kita. Nah, akibat tama, kalau kita cari muka. Wal isti'nas bihim, dan penyakit yang ditimbulkan tamak lagi adalah berjinak-jinak dengan manusia. Inya paling takutan kalau orang tu memutuskan hubungan dengannya. Inya paling takutan kalau manusia itu memutuskan hubungan dengannya. Karena inya menganggap bahwa manusia itu adalah segala-galanya, tempat bergantung hidupnya. Nah, ini tamak. Wa kas sukun wat tuma'ninati bil mal. Seperti tentram, tenang dengan harta. Ini tamak jua. Ketentraman orang ini, ketenangan orang ini dengan harta. Ini orang tamak. Inya tu rahatan sarik. Nah, bumamai, rahatan marah. Badapat duit, lalu tenang ai inya. Dapat duit, lalu tenang. Karena orang ini ketenangannya dengan harta. Karena ada tamak di dalam hatinya. Wal farahi bihi, gembira dengan harta itu. Kegembiraannya pada harta. Orang yang tamak itu. Wal hubbi bihi, dan cinta dengan harta itu. Wa syiddati talabihi, dan bersangatan menuntut, mencari harta itu. Bersangatan menuntut, mencari harta. Itu orang yang tamak. Kada tahu waktu. Kada tahu waktu sembahyang, kada tahu waktu baibadah, kada tahu waktu mengaji, kada tahu waktu menuntut ilmu. Selalu sibuk dengan urusan mencari harta. Nah, ini diakibatkan apa? Diakibatkan tamak. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah jelas mengatakan, beliau bersabda, "Ala ayyuhan nas," ujar Nabi kita, "ketahuilah wahai manusia, ajmilu fit talab." Elok-eloklah mencari rezeki itu. Bagus-bagus mencari rezeki itu. "Fa innahu laisa li abdin illa ma kutiba lahu," karena tidak ada bagi seorang hamba itu melainkan yang sudah ditakdirkan baginya. Bagus-bagus mencari rezeki, bagus-bagus mencari harta. Ini waktu sembahyang, sembahyang. Oh, ini hari pengajian, pengajian. Ini hari ada kumpulan silaturahmi keluarga, kumpulan silaturahmi. Masalah rezeki, masalah harta, kita yakin bahwa selama kita masih hidup, ada rezeki kita. Dan kita tidak akan mati kecuali selesai, kecuali sempurna rezeki kita. Nah, yakini itu, bahwa kita tidak akan mati sebelum habis rezeki kita. Amun aku sembahyang ni kada taulihi duit. Amun aku tulak ka saruan nitu kada buka tuko. Amun aku ka pengajian kada kawa nukar barang. Nah, padahal yakini, yakini bahwa kita tidak akan mati sebelum rezeki kita itu sempurna untuk kita. Yakini bahwa sesuatu yang ditakdirkan Allah itu untuk kita pasti sampai kepada kita. Ini syiddah talabihi, bersangatan mencari rezeki. Nah, kada tahu waktu, kada tahu ini kawan nang nukar tatap dilarangi, kada tahu ini kula tatap disumbalih. Nah, syiddah talabihi. Harga padaan ini kurang labih aja, kurang labih larangnya. Karena apa? Karena tama. Tama. Wa jam'ihi, mahimpunkan harta. Karena inya kesenangannya dengan harta. Orang tama ini kesenangannya dengan harta, lalu inya suka mengumpul harta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Ta'ala berfirman, "Inna anzalnal mal li iqamis salah wa ita'iz zakah." Hadis qudsi. Sesungguhnya Kami, ujar Tuhan, menurunkan harta itu untuk mendirikan salat dan menunaikan zakat. Artinya, harta itu diadakan oleh Allah agar manusia itu bisa beribadah. Allah menurunkan emas, Allah menurunkan harta macam-macam agar manusia itu bisa beribadah. Nah, jadi penunjang ibadah Allah jadikan harta. Karena orang sembahyang perlu fasilitas, orang zakat, orang naik haji perlu fasilitas, perlu dana. Allah turunkan harta-harta ini untuk mereka bisa beribadah. Jadi jangan sampai dibalik tuh. Jadi harta ini hanya untuk ibadah. Kalau ibadah kita hancur karena harta, nah itu terbalik ngarannya. Terbalik. Terbalik tuh munnya kabel tuh baapi konslet. Nah, ini manusia konslet. Nang terbalik itu. Allah menurunkan harta agar kita bisa beribadah. Bukan kita tinggalkan ibadah untuk mencari harta, terbalik tadi itu. Karena tamak itu. Walau kana libni Adam wadin min zahab la ahabba ayyakuna lahu sanin. Walau kana lahu sani la ahabba ayyakuna lahu masalis. Wala yamla'u jawfa ibni Adam illa turab wa yatubullahu ala man tab. Andai kata bagi manusia itu mempunyai satu lembah daripada emas, niscaya dia suka, niscaya dia ingin mempunyai dua lembah. Andai kata dia ada punya dua lembah emas, dia ingin mempunyai tiga lembah emas. Andai kata dia punya tiga lembah, dia ingin empat lembah emas. Dan tidak memenuhi rongga anak Adam itu kecuali tanah, kecuali mati, hanyar habis artinya. Wa yatubullahu ala man tab, dan Allah menerima tobat kepada orang-orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena tamak itu, kasihan orang tamak itu. Kenapa kasihannya? Karena umurnya itu dihabiskannya untuk mengumpul rezeki. Umur kada dihabiskan mengumpulkan amal ibadah. Umur kada dikumpul, kada dihabiskan untuk mengumpulkan, menabung ibadah. Tetapi dikumpulkan untuk mencari harta. Wa kulluha mazmum wa sahibuha madlul, dan seluruhnya itu adalah tercela dan orangnya itu terhina, terhina. Para muhibbin rahimakumullah. Asy-Syaikh Abul Abbas Al-Mursi berkata, "Sahibut tama la yasyba'u abada." Orang yang tamak kepada harta itu tidak akan kenyang selamanya. Ala tara anna hurufahu kullaha mujawwafah. Adakah tidak kau lihat bahwa huruf-huruf tamak itu samuaan belubang? Ta belubang lo. Mim belubang jua. Ujungnya ada ain belubang jua. Karena huruf itu sudah belubang, kada mau hibak-hibaknya. Ada orang nang sudah beisi harta nih, beisi harta 2-3 miliar. Umur berapa? 60. Umur 60. Hartanya itu 2-3 miliar ada. Anak sugihan semuaan. Umur 60 paling berapa tahun lagi beumur? Paling tinggi 40, panjang banar tuh 100. Nang hartanya 3 miliar ini nah, yatunya merasa kada cukup sagan habis umurnya. Tetap sibuk. Jakanya inya orang bapikir, jaka nini pang dihabisakan, anak sudah sugih samuaan, anak mampu samuaan, sagan napa lagi aku ni bacari? Basadakah kada jua, bawakaf kada jua. Nah, ini ujar Nabi mengatakan bahwa orang yang mengumpul dunia itu man la aqlalah, orang yang tidak punya akal. Nang ajaib lagi, orangnya kada beranakan. Nah, kada beranakan. Sagan napa mengumpul duit? Nah, cuma Nabi sudah mengatakan nang mengumpul tuh orang yang la aqla lahu, yang tidak ada akal baginya. Makanya paling kasihan manusia, orang yang tamak itu paling kasihan. Paling kasihan. Akalnya kada digunakan untuk berhitung. Kalau hitungan dagang luar biasa ahlinya. Tapi menghitung diri nih, ini mun kuhabisakan duit nah adanya labihan dah umur. Labihan umur kada habis duit ini. Nah, sagan napa lagi bausaha nitu? Nah, jaka digunakan bausaha menuntut ilmu, beribadah. Nah, ini Jadi, wa sahibuha madzlul, itu orangnya terhina, kasihan, artinya maras gitu nah. Wa dawa'uhu, dan ubatnya. Tamak ini penyakit tadi kan. Setiap penyakit itu mesti diubati. Kada mau pang nya ampih surangan ini. Mau bebangat mau. Nah, diubati. Ubatnya apa? Yang pertama, ujar para ulama mengatakan qisarul amal. Itu yang pertama. Jangan merasa panjang umur. Amun sudah umur 60, jangan merasa panjang lagi, parak. Kalau umur tuh sudah 60 tuh sudah parak, jangan merasa panjang lagi. Satu itu. Yang kedua, ubatnya al-yakin bi anna ma qaddira lahu la budda ay ya'tiyah wa anna nafi'a wad dar huwallah ta'ala. Meyakini bahwa yang ditakdirkan baginya itu pasti sampai kepadanya. Yakini itu. Allah sudah menjatahkan kita, umur kita 60 tahun, rezeki kita 1 triliun umpamanya, dibanyakakan sama sekali nah. Nah. Dan itu kada bisa berkurang bertambah, kada bisa. Hari ini kita kada dapat karena kita kada bacari. Bakurangkah 1 triliun tuh? Kada. Kita kada akan mati kalau kada habis 1 triliun tuh ke tangan kita. Misalnya hari ini kita kada berusaha, dikurangi Tuhan kah jatah tuh? Kada bakurang, yakinin itu. Dan kita kada akan mati kalau Tuhan belum maunjuk samuaan itu, kita kada mati. Nah, nang kesalahan berpikir kita ini bakurang. Bila aku kada turun, kada dapat duit. Nah, ini nang jadi masalahnya. Bila aku kada berusaha, kada dapat duit. Itu nang kesalahan menghitungnya. Padahal kita berusaha, kada berusaha, jatah kita itu kada dikurangi Allah. Sebelum kita mati, pasti sampai semuaan itu kepada kita. Dengan apapun caranya, apapun sebabnya, Allah akan membikin sendiri sebab itu. Nah, kada perlu kita khawatir berkurang jatah kita. Yang ketiga, ubatnya tamak itu أن يعرف آفات الحال، آفات المال, bahwa dia mengetahui bahayanya penyakitnya harta itu. Apa penyakitnya? Pertama, harta itu ربما يجر إلى المعصية. Harta itu kerap kali membawa kepada maksiat. Nang kita cari mati-matian nih, itu paling banyak membawa kita maksiat. Satu. Yang kedua, يلهيه عن ذكر الله, maulah kita lalai daripada zikir. Nang ketiga, طول الحساب يوم القيامة, panjang perhitungan di hari kiamat. Lawas hisab di hari kiamat kena. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ada orang pakir, sambahyang lima waktu, nang sunat-sunatnya inya kadada, nang wajib-wajibnya aja semuaan digawinya, nang haramnya semuaan dijauhinya. Perkara sunat, inya kada gawi sunat, nang wajibnya aja. Hidupnya fakir. Ada orang kaya, orang kaya. Sama, nang wajibnya aja digawinya, nang sunatnya kada. Di akhirat orang ini ditimbang, sama amal baiknya. Cuma beda, ini fakir, ini kaya. Orang fakir ini terdahulu masuk surga. Terdahulu, kenapa? Karena perhitungan hartanya kadada atau kada banyak. Orang nang kaya ini banyak dihitung. Di mana ikam dapat itu, ke mana ikam menggunakan itu, sagan napa. Nah, sehari aja terlambat kita masuk surga, sehari di akhirat tuh sama dengan 500 tahun hari dunia. Sehari terlambat sama dengan 500 tahun hari dunia ini. Nah, itu. Para muhibbin rahimakumullah. وسبب الطمع عدم اليقين كما قال الإمام أحمد بن عطاء الله في الحكمة 59، ما قادك شيء مثل الوهم. Bermula sebabnya tamak itu kenapa? Sebabnya tamak itu adalah عدم اليقين. Kada yakin. Kada yakin lawan Allah, kada yakin lawan takdir Allah. Itu sebabnya tamak ini. Seperti yang dikatakan oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah dalam hikmah yang selanjutnya, 59, "ما قادك شيء مثل الوهم." Tidak ada yang membawa akan engkau oleh sesuatu seperti waham. Waham itu artinya ketiadaan yakin. Nah, ketiadaan yakin inilah yang membawa kita kepada tamak tadi. "ما قادك إلى الطمع في الخلق والتملك بهم مثل الوهم." يعني إذا توهمت أن بيدهم نفعا أو ضرا أو عطاء أو منعا، طمعت فيهم واعتمدت عليهم. Tidak ada membawa engkau kepada tamak pada makhluk itu, mencari muka dengan makhluk itu, seumpama ketiadaan yakin dengan Tuhan. Artinya, karena engkau menyangka bahwa manusia itu bisa memberi manfaat, manusia bisa memberi mudarat, harta itu bisa ini, bisa itu, akhirnya engkau tamak pada mereka dan berpegang kepada mereka itu. Jadi tamak itu, ujar ulama mengatakan, andai kata tamak ni bisa bersuara, "من أبوك, wahai tamak, siapa abah ikam?" Tamak menjawab, "الشك بالله, abahku tu adalah ragu-ragu dengan Allah." Itu abahnya tamak. Orang yang ragu-ragu dengan Allah ini yang ada tamak. Ya tadi prinsipnya kayak itu, amun aku kada bacari, kada dapat. Nah, padahal Allah sudah menyatakan bahwa setiap orang itu dijatahkan oleh Allah. Dan jatah itu kada akan berkurang, kada akan bertambah. Dan lagi Allah sudah menetapkan kita kada akan mati selama itu belum sampai ke tangan kita jatah itu. Falau tayaqqanta annal amra kullahu naf'an aw darran aw ata'an aw man'an biyadillah lama tami'ta fihim. Jikalau engkau yakin bahwa perkara itu seluruhnya, manfaatnya, mudaratnya, memberi, menegah, itu urusan Allah, niscaya engkau tidak tamak pada manusia. Kenapa kita tamak dengan manusia? Kenapa kita tamak dengan harta? Karena kita kada yakin dengan Allah. Andai kata kita yakin dengan Allah, yakin dengan janji Allah, yakin dengan apa yang disampaikan Allah, kita tidak akan ada tamak. Kada perlu khawatir. Hari ini asa kulir bausaha, kada usah bausaha. Kada akan kurang, kada akan kurang. Jatah nang diberikan Tuhan tu kada kurang. Mun bausaha bahimat pang batambah, kada jua. Kada jua, Allah kada menambah. Allah itu kada kawa diintervensi, kada kawa. Kalau Allah sudah menetapkan rezeki kita ini sekian, itu kada kawa diganggu gugat. Kada kawa diganggu gugat itu. Jatahnya sudah ada. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kita yakini bahwa kita kada akan mati sebelum jatah kita itu sampai ke tangan kita. Nah, yakini itu. Walaupun hari ini kada dapat, tapi satu saat pasti itu dapat kalau memang ada jatah kita di situ. Kalau memang ada jatah kita di situ, pasti akan dapat. Cuma tinggal menunggu waktu. Dan Allah yang mengetahui waktu apa yang kita terbaik menerima jatah kita itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-60. Insya Allah minggu akan datang kita terakhir membaca hikmah yang ke-60 ini. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. ويني الله.